lamun apa karena kejadian di kolong langit sok mata gempur gitu. Tapi lamun kapaksanya gitu, orang wajib bereaksi, minimal ingkar. Kan kamari nembe kene dinten Rebo di negara Eropa, Swedia namanya teh, ajalmi anu ngaduluk Al-Quran. Tak urang wajib uninga bahwa Al-Quran sanes tulisan biasa gitu. Jalma nu ngahinakeun Al-Quran hukumna murtad, bahkan nu hukuman zindik gitu. Lebih rujit gitu, lebih durjana daripada orang murtad. Bukan sekedar kehukuman keluarga Islam, memang lain Islam ini. Bahkan bisa dihukuman orang kafir harobi itu. Sehingga orang minimal ya ingkarin hati gitu. Asal jengna apa keistimewaan Al-Quran? Paling tidaknya Al-Quran itu kenapa bisa dibedakan jeung kitab atau buku saja? Kan kitab itu buku bahasa Sunda nama. Kenapa Al-Quran bisa diseruakan jeung kitab atau buku saja? Satu, Al-Quran itu produk ilahi, damelan Allah, cuma bisa diseruakan dengan apapun gitu. Nah, karena Al-Quran itu produk ilahi, berarti Al-Quran itu bukan produk insani, bukan damelan manusia gitu. Jadi nak segi runtut raut bahasa ada keunikan gitu. Bahkan bukan cek orang wungkulnya, orang mas pugu udah umat Islam ngerti jeung yakin gitu. Orang kafir saja meyakini gitu. Al-Quran itu jangankan makna bacaannya saja bisa jadi ubar. Termasuk cek ahli nanti ahli kandungan gitu. Upami seorang ibu-ibu nuju hamil nih, seri dengarkan Al-Quran itu matak ngundang si janin itu nantinya akan cerdas. Itu salah satu mujizat Al-Quran. Nah, keduanya adalah Al-Quran itu kenapa istimewa benten senarang nusane sehingga haram bikin dihina kenana, bahwa Al-Quran itu bercerita tentang seluruh aspek kehidupan. Artinya adalah kejadian di kolong langit nu teu dihukuman Al-Quran, cuma bedana adalah ayat secara eksplisit ya, secara tasreh itu, atau dengan secara mafhum ketika saat tos ditaliti ku ulama ahli tafsir kadituna diraih deui ku ulama ahli fikih gitu. Ya seluruh kandungan hukum nu aya dina aturan fikih ulah berbicara itu bukan tina Al-Quran, kageh tina Al-Quran. Cuma ayat secara langsung, ayat tidak langsung. Tuh dari kesimpulan Al-Quran, Al-Quran itu sampai kiamah ya, tetap efektif. Jadi ulah ayat bahasa kieu. Sekarang ayat Al-Quran sudah tidak relevan, murtad itu jelema gitu. Dan menyebutkan Al-Quran geus terlepan, Al-Quran geus teu pas, Al-Quran geus teu cocok, itu murtad. Kenapa? Karena itu ya. Karena Al-Quran itu produk ilahi, sehingga kapanpun, dimanapun, irhapun, Al-Quran pasti cocok itu. Ya, pasti cocok Al-Quran itu. Bikin naon? Bikin ngatur kehidupan orang. Nyata ditunjukkan ku ayatul ahkam, walaupun orang kedah terang, tidak seluruh ayat Al-Quran anu 30 juz itu seluruhnya ayatul ahkam, tidak. Karena Al-Quran itu isinya ayat-ayatul kisah, ayat tentang cerita, beri cerita Nabi Yusuf, Nabi Adam dan seterusnya. Ayat-ayat mauidhah, pitutur, papatah gitu. Oke, ayat istilah ayatul ahkam gitu. Model mana tentang bercerita orang musafir teu naon, teu puasa, eta ayatul ahkam. Tentang bicara idah, tentang bicara nusu, ayatul ahkam itu sanana dina Al-Quran gitu. Bahkan Al-Quran itu ayat nu namina ayat mutasabihat. Nah, ayat mutasabihat mah hampir seluruh ulama di tafsir teu wantun nafsiran ayat mutasabihat. Mana ayat mutasabihat? Ayana di seluruh ayana seluruh ayat mutasabihat itu dina surat. Sok urang mengaji tafsir gini. Yasin wallahu a'lamu bimuradih gitu bahasana. Tu alif lam mim qaf
nun kaf ha ya ain sad sadayana itu ayat mutasabihat. Ulama tafsir tarawantun ngamanaan Allah nu ukur uningan. Nah salah jangan deh ciri orang berkewajiban ya takzim kana Al-Quran sehingga ini aturan fikih mun orang nyimpen kitab nih Al-Quran wajib pangluhurna ya lamun Al-Quran di nomor 2 kan sokomo panghanapna hukumna suul azab sedegencek para ulama azab itu lebih baik daripada to'at. Artinya seseorang mah bisa dihitung to'at namun ternyata teu aya azab bedana lah dari orang ke kolot ke guru kan adab geura diheulakeun dari orang balik masa antren wajar sekedahna suntangan kadek suntangan ulah siga Yahudi budak sekolah mah suntangan gini dicokot dengan kolot tika diukur nanaonan eta cokot yuh kana pipi naon eta urang mah kudu dalam posisi urang ngarasa tadalul kumaha awak urang nu datang kana dengan kolot nih dengan kolot nih awak urang nu kitu lengan kolot dibawa ka luhur dikitu jadi itu salaman di mana itu woi jajahna gitu jadi lamun ngaranna musafah nu sunat teh kan musafah teh sunat dengan catatan mereka kolot ke guru ke orang soleh sunat itu kecuali mengandung fitnah tak posisinya teh jadi si bibir orang anu tunduk ke handap lain dicokot ku leungeun orang dikaluhurkeun sok mau dikasih sikeun mah budak sakola geuning nya abong teu boga adab namanya mah aya nu karari itu nyante ari kabeh mah gitu anu gitu tidak boleh orang mah jadi wah kita guru anu gitu mah si pementeu orang nu kahanap gitu lain leungeun kolot diangkat ka luhur sanes gitu tas wangsulan deui nah sehingga Al-Quran itu wajib pangluhurna kedua adalah tafsir menyimpan kitab nih Al-Quran pangluhurna derajat kedua adalah tafsir ketiga adalah hadis fikih tauhid dan seterusnya pikahana gitu. Saking wajib enak Al-Quran dihormat gitu. Bahkan namun orang kulem nih ya, Al-Quran sejajar jeung orang jeung suku haram hukum tidak boleh kumaha kajen jeung masaka digilir orang buka wudu gancang Al-Quran acana bahkan ya, orang di jalan manggian Al-Quran secewir gitu wajib orang diselamatkan lamun imkan wajib orang wudu heula walaupun tidak utuh 30 juz itu termasuk Al-Quran termasuk nama syab ya. Sehingga orang wajib menyelamatkan tidak boleh orang nyaksian Al-Quran tersia-sia bari ngantep haram itu wajib diselamatkan orang imkan wudu bahkan andai pun orang darurat itu bisa wudu mode di lubung gitu wacai darurat sanak saja amankeun nah, orang dibuntel disimpan di mana gitulah sampai tersia-sia mode disolokan atau katincak udah mindari gitu bahkan Al-Quran saking istimewa nanya satu ayat saja tuh satu ayat saja ditulis dina apapun itu termasuk masyhab lamun nulisna niat bacaeun niat derseun niat bacaeun gitu sehingga saking hukum masyhab cek versi pendapat mayoritas pendapat mazhab Imam Syafi'i itu termasuk masyhab Al-Quran sehingga tidak boleh dirampak ku jaman teu boga wudu tidak boleh itu walaupun bismillah nih orang nulis bismillah di kertas bismillahirrahmanirrahim itu masyhab lamun nulisna jang bacaeun kecuali lamun model nulis ajimah gini wapak jimat ditulis ngaranna nulisna pikeun ngalap barokah boleh teman dibawa ketika teu boga wudu tapi tetap ketika dibawa ka WC mah di modal teu meunang termasuk orang mode make topi ya tulisan la ilaha illallah Rasulullah teu meunang dibawa ka WC eta teh ya mode baju aya tulisan Allahu Akbar gitu maka ulah disebutkan anti Islam ketika orang teu make topi tulisan la ilaha illallah Rasulullah justru bisa saja orang tersebut ahli fikih kenapa ketika make topi la ilaha illallah Rasulullah ternyata dipakai ka WC jadi haram tak kita pakai Ali nih tulisan pada Allah itu menang dibawa ke WC haram itu atau jenengan Kanjeng Rasul tidak boleh dibawa gitu cacak-cacak gitu satu ayat saja dibaca ditulisin apapun itu termasuk Al-Quran saking agungna Al-Quran gitu jeung deui Al-Quran itu mampu jadi ubar ayat-ayat tertentu ayat anu ubar jang naon ngaleungitkeun kabingung bahkan ayat ubar pikeun ngaleungitkeun penyakit anapun urang teh apa saya salah Al-Quran itu keterbatasan keilmuan urang bisa kali deui bisi urang satu saat ngadenge dimanapun gitu anu ngahina-hina Al-Quran berbentuk apapun kade urang moal mamang sacongoboke gitu Al-Quran itu wajib dimuliakan haram hukumna
bisa murtad jalma anu ngahinakeun kana Al-Qur'an. Terus